What the, what the, what the... Sì, che bello questo posto, mi piace un sacco, credo che proprio ci andrò a vivere Però mi serve andare... Ma che cacchio... Ma chi è quella? Ok, questo lo metto qua Questo altro lo metto qua Ehi, tu! Ehi, chi sei tu? Io mi chiamo Svice, tu come ti chiami? Ah, io sono Zoe Ciao, Zoe, ma ti siete svelita qua da poco? Da poco? No, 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 da due giorni Ah, io devo trovare una zona dove posso andare a costruire Ah, io non credo molto bene quel posto Ti posso dare una mano? Anzi, anzi, puoi dormire qui con me Ah, no, tranquilla, preferisco andare a costruire da qualche parte Tipo in questo lago, potrebbe andare bene in questo lago Ah, no, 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 no Che tanno? È perché ci devo costruire io, mi dispiace Sopra quella montagna, sopra la tua testa Ti piace? Allora, lì, sopra Ehm, no Perché no? No, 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 va bene Non va bene perché ci devo costruire delle cose E allora verso quella parte, che ne dici? Verso questa pianura Ah, no, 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 no Dove ci sono questi cavalli? Eh, no, no, non puoi Perché no? Non puoi E perché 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 Ma mi piace Altre cose No, no, perché Vedi questa botola È perché c'è qualcuno già E Ed è E E allora ragazzi Per aprire questa botola Dovete lasciare like adesso Lasciatela Che ci fai qua davanti? Ti stai parlando? Sì Oh, oh Ma È una tua amica? Ti stai parlando Ehm Chi sei tu? Io sono Beppi Beppi Ciao Non sapevo Ti fosse davvero qualcuno qua sotto Eh Sì, è la mia casa Ehm Ah Dei biscotti Ah Senti Posso vivere qua vicino? Eh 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 Lì puoi vivere nella mia casa Se vuoi ci ho i biscotti per te Eh No No Se faccio solo per un'altra persona No C'è Gli ho già chiesto già io Eh ma la mia casa C'ha più Non è vero È un bocchino Invece la mia è una grossa grotta Ehm Vabbè Allora me ne vado lì lontano lontano così Appunto non vi do fastidio Va bene? No Siamo vissi No Cosa? No No Cioè No Perché è così tanto lontano? Eh Così almeno non vi do fastidio Eh non vi do fastidio Ma Non potremmo diventare qui Eh perché No Voglio dormire da solo Voglio giocare da solo Vabbè Vabbè Allora Costruirci dove vuoi Ok Baccio che l'ho messo lontano Ok va bene Ciao Ciao È mio Vai via No Andrò a vattene via Tu Vattene via No Io sono arrivata prima di te Ok Non mi stai Sì Sì Secondo me qua mi piacerebbe Sì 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 Ehi la Cuccelo di umano Ma mi hanno drogato oppure sono pazzo? Sì Sto parlando proprio con te Sei un cavallo che sta parlando con me Wow Salve Io sono cavallo Ciao cavallo Che bel nome Grazie Tu come ti chiami invece? Io mi chiamo Svriser Il tuo nome è orribile Ma che cacchio Ma come ti permetti? Ti faccio il forno Comunque Che ci fai qua? Questo è il mio territorio Non vedi quanto Puledere ci sono in giro? Sono tutte due? Il mio reggino è tutto qui Oh mio dio No È all'interno di un harem No Non proprio Non proprio Quindi Sto solamente cercando la migliore Ma quindi tu Dato che sono tutte femmine Le figlie Te le fai pure? No Ah Ok No è giusto saperlo Comunque Voglio andare a prendere la legna Perché così posso romperla E posso anche Fare una casa Non ti dà fastidio Se faccio una casa qua Vero? Garzi vero? Ovvio che mi dà fastidio Ah cacchio Dai ti prego Ok ok Però mi devi dare qualcosa in cambio Eeeh Pane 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 No Non mangio pane Eeeh Facciamo una cosa Sì Devi aiutarmi a trovare La migliore puledra Che sia mai esistita In tutto questo intero mondo Oh bello Mi piace questa sfida Va bene Te la troverò allora Va bene Saremo ottimi partner Cucciolo di umano Sì e vai Ok va bene Fammi cuscire adesso Vattene via Buongiorno Mamma mia Oggi devo andare a fare Un paio di cose Un paio di cose Delle commissioni Molto molto importanti Che cacchio ci va Ciao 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 Che problema c'è Eeeh Cosa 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 Ok ciao E io Guardate mi piace la mia casa Eh come l'ho costruita Sì sì è molto carina Sì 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 Eh sì Lo ci ho messo tanto Intanto siamo diventati adulti Immagino un po' Comunque Allora Io non avevo voglia Ed è sempre rimasta in quel modo L'ho noto L'ho noto Penso anche per Eh vabbè comunque Stavo andando a fare delle cose Che c'è Ma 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 dai Ma non ci fai neanche vedere la casa Ah va bene ve la faccio vedere Allora Qua c'è praticamente la mia casa Ok Ti piace? Sì E qua sopra? E qua sopra c'è il sopra Con il letto Capito capito Bello ci sta Il letto doppio Eh sì Anche qualcos'altro Di molto bello In questa casa Sì il balcone Guarda che bello Eh sì sì Il balcone sì È molto carino Il balcone Ti piace? Betti Sì Oh sono felice Comunque dai scendiamo di sotto Che almeno Mi faccio domandare a fare delle cose Io Hai uscita pure Ti accompagno Se vuoi A fare queste cose Sì sì Lui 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 Guardate Ti piace rompere le finestre Ma era già lui Sì sì Si chiama Ciao come ti chiami cavallo Si chiama Ti chiamo cavallo Però io gli volevo chiedere di chiamare Cioè volevo chiamarlo Joan Però purtroppo non vuole Non vuole essere chiamato Joan Sono cavallo Oppure Pablo Va bene cavallo Proprio è bello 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 Comunque Proprio è carino sì E detto questo Vabbè vado a fare delle cose Ci vediamo Sì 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 Vengo pure io Che devo fare anche io Quelle cose Quelle cose Non so neanche cosa devo fare No ma ragazzi No devo fare le stesse cose Ma perché mi state seguendo Mi volta Tu mi devi ancora trovare una puletra Ecco Dovevo andare a vedere un attimo Quel villaggio lì in fondo Perché in teoria Dovrebbero eserci delle cose importanti Sì pure io Pure te Vabbè ok Vedi che è mio Cioè l'ho trovato io Quindi Eh pure io l'ho trovato Non è vero Ma non è vero Ma ti stai comportando come eri prima Quando ci siamo conosciuti Aiuto ho fatto un cosa Ma sono sempre io Tranquilla tranquilla Rimani lì Rimani lì Va tutto bene Va tutto bene Comunque Che cacchio No Zoe Vattere via Io devo fare delle cose Perché dovrei andarmene via Cioè d'altronde siamo cresciuti insieme Hai ragione Dovremmo fare le cose insieme Ti ricordi quando eravamo piccoli Che giocavamo a lanciarci le uova Addosso Ah così Cavolo Sì sì Proprio così Ecco bene Allora Allora vedi lì Che cosa accade Tutto a posto tu Eh Non lo fa Non lo sai Beh Vieni verso questa parte Vieni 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 Vabbè Se vuoi restare lì Rimani anche lì Non è un problema Oh bello Ci sono un sacco di cose Le rubo Ok Oh bravissima Betty È bellissimo Oddio Betty guarda Ci sono Ci sono dei diamanti Ci sembra bello Sì sì Brava Brava Betty Brava Betty Dai Andiamo a casa Andiamo a casa Andiamo a casa Da questa parte Oh Eccola lì la casa mia Perfetto Oh mamma mia Oh Ok Bene Grazie mille Volevo solamente trovare queste cose Ora me ne posso andare a casa mia Sai che io so come usarle quelle cose Che cosa Che cosa So come si usano Quelle cose che ha trovato Betty So cosa ci si deve fare Ehm Ehm Allora hai trovato quelle gemme Tutte colorate Tipo Sì Ok Ok Ehm Vedi questa forma che hanno no Ehm Praticamente tu le devi trasformare in una forma un pochino più Ehm Senti Senti ok Vatterei via Mi sta inventando le cose Giusto per rimanere Quindi vatterei via No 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 Allora ti dicono le bugie Ti devo dire Le bugie Ti devo dire Le bugie Ti devo dire una cosa Ti devo dire una cosa Che cosa Eh Senza Senza Betty Eh Cosa Senza Betty Senza Senza Betty Sì Eh Betty Vatterei via per il momento Per favore Oddio Ti ha spazzato nei piedi Betty Vabbè Comunque Vieni andiamo su Così non c'è il tuo cavallo che ci guarda Ok Ehi Cosa vuoi dirmi Eh Eh Allora Sbri Io Da quando ti ho visto Che Penso che tu sia una persona Davvero fantastica Ehm No non ti dirai i miei soldi No non voglio nessun soldi Tu vuoi i miei soldi Sì Vuoi che io ti cambi Solo perché tu sei una pigra E non vuoi andarti a cercare di diamanti da soli E vuoi usarmi Ascoltami per favore Io Ho sempre avuto un sogno Ovvero quello di Fare un bacio a qualcuno Ma lo voglio dare a una persona Che se lo merita A becchi Una persona No E chi Una persona Come te diciamo E Penso che tu E se ci sta Vai Joan Pronto Ok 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 3 1 Staccati Ti è piaciuto Sì Sì Anche me Anche me Sì è molto meglio Joan Mi dispiace Ma Ma Io Pensavo che noi due potessimo Essere qualcosa Potessimo diventare qualcosa Vieni qua Joan Vieni qua Ora Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Grazie a tutti.